Kaisa ticket rwmani chini Kokborok chalu ma khainai. Kaisa ticket rwmani chini Kokborok chalu ma khainai. Hai kaisa ba kota cholekha. Hai ba kota cholekha. Hai kaisa ba kota. Bubagra long live. Bubagra long live. Borlen, chwng statehood dabi no twi chwng salainai. O tin core issue, kintu bwskango je chwng nang tongmani, especially village committee election, Kokborok Roman script, abono bo chwng ma sanai. Tini chwng khnanai, sarwi rok chwng khobor mannai. Ang khna kha je 6:30 somoyo borok appointment mankha, chini bubagra ano sao kha, 6:30 o borok kok salainai, Home Minister department, Home Minister bo kok salainai, tei borok kwbangma borok discussion ni bisingtwi borok tamo khainai khaiya borok chwngno sahornai. Tabo chini jottono 10 jon chini sisho neta Delhi o thangjak. Ang phungo kok saka, borok 6:30 somoyo borok Home Minister malainai, tei arani officer rok borok malainai. Borok detail borok salainai, borok nangkha khe borok teibo dialogue khlainai, omo waisa paiya, dialogue teibo tongkho. Boni bagwi ang kha kao, chini Tipra Mothani movement, chini nahormung, tabo chwng pokya kho, sara Tipra borok sai mano, je chini Tripura ni Maharaj ni netrite tak phano chini borok rok je intellectual group, sikito somaj, kormochari, sikla youth, satro jottono chini Maharaj no hamjago, chini party no hamjago. Chwng nukha tuktak chini gram rogo, para rogo borok masa musu chini BJP hap tongo, chini Tipra Motha ni chwrai rok ba nini je borok, kwrwi borok rok, abo kunu bepar ya. Chwng sai mano 90% borok chwng thanai election o prai 5 lakh ni upor chwng vote makha Tipra Motha. 5 lakh ni upor chwng vote makha. Mane 5000 thangani, 10,000 thangani. Kintu side by side chwng kunui tongo kwbangma chini Motha bo haino nini Khowai rogo, Simna rogo kwbangma borok habwi tongo. Chini Mothani ekjon thangkha kwlai ayang buini party ni borok 20 jon chwngno phai haphaio. Amar kunu bepar ya. Ang obono tini ang belai khusi wngkha, oro tini Killa block, chini Tipra Motha rok block development rwnai, chini block development omono uddesho, chini Greater Tipraland dabi o tongmani tongo, side by side chini most essential, chwngno bisi khe tini BJP. Dati dati BC election ma khainai, dati dati BC election ma khainai, BC election korte hobe, BC election korte hobe, BC election korte hobe, noile songram.